سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى. Astagfirullahaladzim, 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 Fatihatan, alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam, summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin wa ala kulli al-sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa ulama wa syuhada wa salihin, summa ila arwahi walidina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila arwah al-imam Hasan al-Basri wa ila arwah al-imam Junaid al-Baghdadi wa ila arwah al-imam Abul Hasan al-Ash'ari wa Mansur al-Maturidi وإلى رجع الإمام محمد بن إدريس الشافعي وإلى رجع الإمام محمد بن محمد الغزالي وشيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ محمد بن عبد الكريم السماني المدني وخليفته الشيخ محمد رشيد بن عبد الكريم بن البنجري وشيخ عبد الصمد بن مبدي جمال الدين البنجري وشيخ محمد كشف أنور بن إسماعيل البنجري وشيخ أنصاري علي وسلم المولياء وشيخ سلمان الجليل وشيخ أنصاري علي ومشرواني عبد البغيل وشيخنا محمد زين بن عبد الغني وشيخنا كي عبد الشكر وإلى رؤيه الشيخ أنصاري طيب وصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم والأخذين عنهم والمنتسبين إليهم أن الله يتغشاهم من رحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على ما نوى به سلفنا الصالحون بسير النبي وآل النبي بسير سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وارزقني الفهم القوي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman semalam halaman 67 lah, 68-nya itu sama aja lah pembahasannya lawan yang sebelumnya tak, cuman diulah lah kayak panah adalah. Kemudian kita masuk langsung halaman 69, halaman sebelahnya. Babu salatil musafir. Faslun, ini satu pasal pada menyatakan segala syarat qasar. Di sembahyang qasar lah, sembahyang yang dipendekkan lah, yang dipotong, yang tadinya 4 menjadi 2. Di sembahyang qasar. Nah, nomor 1 di bawah firman Allah Subhanahu wa taala, wa idza darabtum fil ardi falaisa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Artinya apabila kamu musafir, sedang dalam keadaan di perjalanan lah musafir di permukaan bumi, maka tidaklah berdosa atasmu meringkaskan salat. Nah, jadi jar Allah apabila kita sedang musafir, sedang di perjalanan, maka kita boleh artinya meringkas sembahyang, tidak berdosa untuk meringkas sembahyang. Nah, ini dalilnya lah dalil ayat Al-Quran tentang sembahyang qasar. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Nah, ini kemudian dalil hadisnya. Sahibtun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam
wa kana la yazidu fi safar ala rak'ataini wa Abu Bakrin wa Umar wa Utsman kadzalik radhiyallahu anhum muttafaqun alaih. Artinya dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ujar Ibnu Umar, aku menemani Nabi sallallahu alaihi wasallam selama perjalanan, dan dia Nabi tidak pernah melebihi dari 2 rakaat salat. Demikian pula Abu Bakar dan Umar dan Utsman radhiyallahu anhum. Nah, ini dalil hadisnya ajar Ibnu Umar, aku ini Jasidin setiap kali menemani Nabi mengadakan sebuah perjalanan. Nah, maka aku lihat Jasidin Rasulullah itu sembahyang ada pernah lebih daripada 2 rakaat. Tapi maksudnya nang 2 rakaat di sini kan sembahyang nang tadinya 4 lah, 4 kemudian jadi 2. Ini nang boleh dikasar itu kan cuma sembahyang nang 4 rakaat, nang sembahyang rubaiyah. Istilah di fikih itu rubaiyah, sembahyang nang 4 rakaat. Nah, apabila sembahyangnya 3 rakaat, nah itu kada kawa dikasar. Sembahyang maghrib misalnya dikasar kada kawa, tetap 3 rakaat juga. Atau sembahyang subuh itu kada kawa juga. Mundulah sarakaat aja kan kayak witir aja dia Allah sembahyang subuh. Atau sembahyang maghrib 3 rakaat kayak apa mangkasarnya. Nah, jadi nang boleh dikasar itu hanya sembahyang yang 4, zuhur, asar, isya. Nah, itu aja yang boleh diringkas menjadi 2. Nah, jadi ujar Sayyidina Ibnu Umar tadi, aku kada pernah melihat Nabi itu melebihi sembahyang lebih daripada 2. Maksudnya ini sembahyang 4 inilah kada pernah melebihi daripada 2. Artinya Nabi selalu mengerjakan yang 4 itu selalu dikerjakan Nabi hanya 2 rakaat saja. Kemudian an Umar bin Khattab radhiyallahu an, ini dalil yang kedua hadisnya. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalik faqala shadaqatun tasaddaqallahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Rawahul khamsah ilal Bukhari, meriwayatkan ini hadis oleh imam nang 5 kecuali Imam Bukhari. Artinya dari Umar bin Khattab radhiyallahu an, aku pernah bertanya kepada Rasulullah tentang salat safar, tentang salat dalam perjalanan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, itu adalah satu pemberian Allah kepada kamu sekalian, maka terimalah pemberiannya. Riwayat Imam nang 5 terkecuali Imam Bukhari. Nah, jadi pernah Umar bin Khattab ini pernah bertakun lawan Nabi, sembahyang safar itu, sembahyang kasar itu apa? Jar Umar nih, sembahyang kasar itu sembahyang apa maksudnya wahai Rasulullah? Ujar Nabi, sembahyang nang di kasar itu adalah suatu pemberian Allah. Allah memberikan sebuah pemberian atau hadiah kepada kita. Makanya Nabi ketika Allah memberi hadiah, maka diambil dia tadi. Namun istilah guru di Martapura bari madahkan sembahyang kasar ini Jazidin itu bonus suranya. Yang tadinya 4 rakaat di bonus Tuhan atau di diskon Tuhan bahasa kita inilah yang tadi 4 jadi 2. Namun Tuhan memberi bonus Jazidin jangan kada diambil. Karena lebih mudah sedikit menggawinya. Yang tadinya 4 jadi 2. Dan bahkan pahalanya itu kena lebih banyak nang 2 rakaat tadi digawi daripada 4. Namun perhitungan matematika kita lah apabila banyak rakaatnya, banyak bacaannya itu lebih banyak nang 4 itu sebujurnya. Tapi kalau kita menggawi nang 2 rakaat nang kasar ini lebih banyak nang kasar ini. Nah, di mana hitungan lebih banyaknya itu pertama, apabila kita menggawi sembahyang kasar itu pertama kewajiban sembahyang wajibnya sudah terlaksana, dapat pahala wajib sudah. Ditambah pulang kita kasar sembahyangnya nang tadi 4 jadi 2. Nah, kasar itu sunnah Rasulullah. Berarti kita dapat pahala wajib iya juga, dapat pahala sunnah dapat. Sunnah kasar tadi lah. Tapi pun kita menggawi nang 4 aja, nah maka nang dapat tuh pahala wajibnya aja. Pahala
gugur kewajiban yang wajib aja inilah pahala bonus daripada sunat kasar tadi kada dapat kita. Jadi mun kita pilih-pilih itu lebih bagus kita memilih yang dua lah, gawiannya ringkas kemudian pahalanya lebih banyak pulang. Karena orang sapar itu kan orang berlayar itu awak uyuh. Jadi Allah Ta'ala tuh tahu aja dengan keadaan orang yang berlayar inilah awak uyuh. Bahkan Nabi di hadis itu kan as-safar qit'atun minal azab. Orang berlayar itu Nabi sepotong daripada siksaan. Karena orang dalam perlayaran itu apalagi dalam mobil misalnya, mobilnya sasak pulang, panas pulang, itu kayak model orang tersiksa wujudan. Sudah mau pusing kepala misalnya, harinya panas pulang. Nah, ini adalah sebuah sepotong daripada siksaan ujar Nabi inilah. Nah, maka ketika Allah memberikan hadiah kepada kita, Allah memberikan keringanan kepada kita, nah maka diambil nang 2 rakaat tadi. Jangan kadang menggawi nang 2 itulah. Nah, cuma karena sembahyang kasar ini kan ada apa? Ada syarat-syaratnya lah. Bahkan karena mun kada tahu di syarat ini karena kada sah sembahyang kasar kita. Jadi kada sembarang kita menggawi kasar. Nah, bermula syarat kasar. Nah, ini ada syaratnya lah. Bermula syarat kasar itu ada 4 perkara. Yang pertama, mengetahui akan harusnya sapar kasar itu. Maka jika jahil ia akan sapar kasar itu, maka tiadalah sah kasarnya. Maksudnya ini mengetahui bahwasanya saparnya ini, perjalanannya ini adalah perjalanan yang sudah mendapatkan keringanan untuk mengkasar salat. Jadi setiap perjalanan atau perlayaran itu kada seberataan diperbolehkan kasar. Yang diperbolehkan itu nanti hanya saparnya itu adalah mencapai 2 marhalah. 1 marhalah itu 45 km, kalau 2 marhalah berarti 90 km. Nah, apabila kurang daripada itu, maka kada kawa kita mengkasar sembahyang. Nah, itu yang pertama, dia harus tahu perjalanannya ini menempuh sampai 2 marhalah. Harus tahu ini saparnya ini sapar yang diperbolehkan kasar. Amun kada tahu misalnya jaraknya berapa dan inya kada tahu tentang hukum kasar itu seperti apa, maka kada sah kena sembahyang kasarnya. Kemudian pulang perjalanannya ini harus perjalanan yang diperbolehkan, bukan perjalanan maksiat. Amun dia mengadakan perjalanan perlayaran tapi perlayarannya ini adalah tujuan untuk maksiat. Nah, ini kada ada juga istilah kasar, kada boleh mengkasar sembahyang. Misalnya orang tolak ke Jawa misalnya nih kan. Nah, tapi tolak ke Jawa ini tujuannya aku aja hendak ke Jawa ini, hendak ke pantai Bali aja, hendak melihat boleh berjemur aja misalnya. Nah, di sana kan banyak orang buka-buka aurat tuh, baca awat macam-macam. Itu mun niatnya hendak melihat boleh berjemur itu berarti niatnya niat maksiat ngarannya. Niat yang kada bagus. Nah, itu kada boleh kena sembahyang kasar, kada boleh. Harus 4 tarus berataan nang 4 tadi kada boleh dia memotong sembahyangnya. Karena perjalanannya ini sudah niatnya lain sudah. Niat hendak maksiat lawan Tuhan. Tapi kalau niatnya hendak misalnya hendak berziarah ke selajur misalnya inilah, hendak misalnya bahasa kita nih rekreasi kah, misalnya menghibur-hibur hati nih. Bukan boleh aja menghibur-hibur hati itu boleh, tapi dengan jalan yang dibenarkan, bukan jalan yang dilarang oleh Allah. Amun niatnya semata-mata hendak melihat yang kada bagus saja, nah ini karena kada ada istilah kasar, kada ada lah. Kalau niat ziarah kan boleh, itulah itu ibadah. Nah, jadi pertama syaratnya itu dia harus tahu perjalanannya ini perjalanan yang diperbolehkan kasar. Nah, yang kedua syaratnya kasar tadilah syarat yang kedua, jangan ia itu mengikuti imam yang sembahyang tamam. Tamam ini yang sempurna 4 rakaat. Kita nih misalnya sapar lah berlayar, singgah misalnya ke masjid hendak sembahyang kasar 2 rakaat. Nah, maka kita lihat-lihat imamnya nih sembahyang kasar juga kah atau inya nih menggawi sembahyang tamam.
Ya kan ada kasar, ada tamam. Kalau kasar itu artinya yang tadi 4 jadi 2. Kalau tamam itu kada mengkasar, 4 tetap 4 juga digawinya. Nah maka kena kada boleh kita sembahyang kasar itu mengumpati orang nang 4 rakaat sembahyang kada boleh. Namun hendak berimaman juga cari kawan nang jadi imam sembahyang kasar juga sama-sama kasar. Atau mun kita hendak berimaman juga misalnya lawan orang 4 rakaat kita harus 4 rakaat juga, jangan belayan pada orang. Mun singgah ke masjid misalnya ada orang berjamaah sembahyang berjamaah nih sembahyang zuhur umpama kita singgah. Namun nang berjamaah di masjid itu jelas sudah orang tuh sembahyangnya tamam. Karena orang sembahyang di situ orang nang sembahyang nang kada sapar orangnya. Nah, maka mun kita hendak mengumpati berjamaah di situ kita harus niatnya sembahyangnya 4 rakaat juga, jangan 2. Namun kita niatnya 2 karena orang nang diumpati ini 4. Habis bingung kan kita. Sampai 2 rakaat berdiam memang ada imam, nah itulah. Nah, itu kada sah kita sembahyang kita. Atau sebaliknya misalnya imam nang kita umpati ini sembahyang kasar 2 rakaat aja misalnya nih. Kita nang jadi makmum ini misalnya sembahyang tamam, sembahyang 4 rakaat. Kada kawa juga makmumnya 4 rakaat, imamnya 2. Nah, itu siwah juga ya kalau lah. Sampai 2 rakaat timbul imamnya duduk tahiyat akhir dehnya. Salam napa ada paksa menambah ya, kada kawa juga menambahi. Tetap pada sah sembahyangnya kena lah. Jadi harus sembahyang kasar sama-sama sembahyang kasar juga berjamaahnya lah. Kalau misalnya sembahyang tamam, sembahyang 4 rakaat tadi harus tamam juga niatnya. Sama kayak kita sembahyang apa, misalnya sembahyang wajib telah nang kita umpati ini kan sembahyang imamnya sembahyang wajib juga. Ada mau kita mau umpati sembahyang orang nang sunnah kita wajib kada kawa. Ya jadi berlihat-lihat juga kalau misalnya masuk nih kalau ke dalam masjid lah ada orang sembahyang. Nah, ya ada orang berjamaah ada sembahyang najak umpati. Jadi belakang misalnya nih digatok bahunya. Sekalinya orang 2 rakaat timbul salam, sekalinya nang diumpati ini sembahyang apa misalnya sekalinya sembahyang ba'diyah zuhur sekalinya. Habis sama kita kada sah sembahyang kita. Sembarang umpat-umpatan ya kalau sekalinya nang diumpati ini sembahyang sunnah orang sekalinya. Nah itu karena keadaannya misalnya kita nih sembahyang sunnah lah ada orang menggatok di belakang ini kan berarti mengisyaratkan hendak mengumpati kita berjamaah. Nah itu karena cara kita itu dipikir itu kita angkat tangan kita. Nah jadi kita ini sembahyang sunnah ba'diyah nih misalnya lah ada yang menggatok di belakang nih. Oh jadi kita nih orang hendak umpat berjamaah. Nah itu supaya jangan mengumpati kita angkat tangan kita kayak itu. Nah kayak itu tuh. Ini supaya mengisyaratkan jangan diumpati aku ini sembahyang sunnah. Karena orang menggatok itu pasti hendak berjamaah. Isyarat orang hendak mengumpati berjamaah. Nah supaya jangan mengumpati, nah kita angkat tangan kita kayak itu adalah isyarat supaya itu jangan mengumpati aku ini sembahyang sunnah. Namun kita berdiam aja kena kecewa aja ya kalau lah. Pas kita salam 2 rakaat salam, napa ya kamu aja kada pada sembahyang sunnah, ya kada tahu caranya kita. Nah ini sama aja hukumnya nang kayak kasar adalah kasar dengan kasar juga. Ya, sembahyang tamam sama-sama sembahyang tamam juga. Nah itu syarat yang kedua lah. Kemudian yang ketiga, hendaklah ia berniat kasar itu di dalam takbiratul ihram dengan muqaranahnya serta dikekalkan niat itu hingga salam. Nah jadi ditambahi pulang kena lah niat di takbiratul ihram itu bertambah kena kasran atau bertambah rakaat ini bisa juga. Jalur semalam kan namun lebih bagusnya itu kalau kasran ya kasran rakaat ini namun digabung untuk kena tak dua pulang misalnya kasran rakaat ini itu tak dua ngarannya. Sajaku sembahyang zuhur kasar 2 rakaat berarti tak 2 kali menyambatnya telah. Karena kasar itu ya 2 rakaat itu ya kasar. Tapi kena ada juga pendapat ulama yang membolehkan gitu artinya tuh niat kasar itu boleh kasarnya dibuat juga, rakaat ini dibuat juga. Nah ini niat nang bertambah kasar ini kena bertambah daripada niat nang wajib semalam. Nang wajib disebut dalam niat semalam kan 3 kalalah ada kasat, ada ta'arud, ada ta'yin. Lapas nang usalinya itu sahajaku sembahyang. Nah itu ngarannya kasat.
itu wajib disebut. Baik itu sembahyang sunat atau sembahyang wajib itu pasti disebut itu. Kemudian pulang ta'arud itu sembahyang fardu kah, sembahyang sunnah kah? Nah itu harus disebut. Kalau sembahyang fardu sebut fardu. Kemudian ta'yinnya ini waktunya ataupun nama sembahyangnya. Nah ini wajib yang 3 ini adalah disebutlah dalam niat sahajaku sembahyang fardu zuhur umpama. Nah ini harus disebut yang 3 macam ini, kada boleh kada disebut karena wajib menyebut itu. Nah tetapi apabila kita sembahyang qasar, nah maka bertambah ulang sebuting, ditambahi kasran tadi. Jadi usalli fardadz zuhri, nah itu kan 3 sudah, usalli fardadz zuhri kasran gitulah misalnya. Nah itu sah sembahyangnya sudah. Jadi harus bertambah kasar disebut di situ. Atau misalnya kadang menyebut kasran rakaataini, jadi kita misalkan sajaku sembahyang fardu zuhur 2 rakaat. Nah selebihnya selain daripada itu sunnah aja lagi, mengikut imam disebut sunnah aja, apalagi menghadap kiblat sunnah aja disebut. Kemudian pulang adaan sunnat aja, kemudian pulang lillahi ta'ala, nah itu sunnat. Jadi yang wajib itu 3 itu aja, qasad, ta'arud, ta'yin. Sengaja aku sembahyang fardu, nama sembahyangnya. Kalau sembahyangnya kasar bertambah kasran di sini tambahi atau 2 rakaat. Jadi niatnya itu disebut di dalam takbiratul ihram lah. Jadi kada boleh di luar daripada takbiratul ihram. Dan niat kasarnya tadi itu jadi sidin harus kekal dalam hati kita. Nih kita ini sembahyang kasar. Jangan beralih niat. Amun kita di tengah-tengah jalan misalnya nih, serakaat sudah menggawi sembahyang kasar, sekalinya misalnya timbul berubah di hati, aku aja anak sembahyang tamam aja nah sudah aja misalnya nih, hendak gawi sembahyang 4 rakaat aja sudah. Nah ini karena kada sah sembahyang kasarnya, karena dia kada mengekalkan niat kasar tadi sampai salam. Arti mengekalkan itu artinya kada berubah niatnya. Kalau memang 2 rakaat ya 2 rakaat sampai salam. Kalau memang niatnya itu kasar ya kasar sampai salam, kada boleh berubah niat. Ya kan boleh, karena suatu saat karena berubah niat itu boleh kita. Apabila misalkan sembahyang soranganan misalnya ada yang menggatok di belakang kan, kita ubah niat kita. Kita ini tahu yang di belakang menggatok ini kita adalah makmum, nah anak mumpati kita. Nah maka kita tambahin niat dalam hati kita, sahajaku jadi imam gitulah. Nah maka jadi imam kita, nang di belakang ini jadi makmum. Nah kemudian yang keempat syarat daripada sembahyang kasar itu hendaklah ada kekal saparnya itu. Sapar tadi kan artinya perlayaran atau perjalanannya itu kekal daripada permulaan sembahyang datang kepada kesudahan. Artinya dia menggawi sembahyang kasar tadi adalah masih dalam perjalanan, mulai dia takbir sampai dia salam itu masih dalam perjalanan. Tapi kalau misalnya separuhnya dalam keadaan sapar, separuhnya misalnya sampai sudah, nah itu kada sah kasarnya. Misalnya kita nih lah umpama apa ngarannya hendak berlayar nih, hendak anggaplah ke Jawa lah misalnya, berkapal misalnya kapal laut lah. Nah kemudian kita sembahyang kasar di kapal tadi. Sajaku sembahyang zuhur, fardu zuhur misalnya lah 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar sembahyang. Sekalinya pas rakaat, sekalinya sampai kapalnya ke mana? Ke pelabuhan situ. Sedangkan niat kita tadi kan apabila sampai ke pelabuhan, kita nih bampeh saparnya, kita berhenti di situ sapar kita. Atau misalnya bulikan dari Jawa misalnya sampai ke pelabuhan Banjar situ. Anggaplah di Banjar situ misalnya rumah kita nih sudah sampai di pelabuhan situ nang kita berhenti berlayar tadilah. Pas di tengah jalan misalkan pas sembahyang sarakaat hanya sekalinya kapalnya sampai. Nah ini sembahyang kasarnya kena kada sah. Kenapa? Karena sembahyang saparnya itu kada kekal dalam perjalanan, cuma saparuh aja.
Nah, lain kalau misalkan mulai takbir sampai salam kapal yang dibuat kita ini misalkan masih dalam perjalanan aja. Nah, itu berarti sah aja sembahyangnya. Jadi harus mulai takbir sampai salam dia menggawi sembahyang safar itu harus kekal di dalam perjalanan. Karena kan tadi yang dibolehkan sembahyang kasar tadi itu adalah orang yang dalam perjalanan. Apabila sudah sampai itu berarti lainnya layak ada safar lagi ngarannya. Walaupun misalnya dia masih dalam perjalanan itu anggaplah cuma beberapa puluh meter aja dari rumahnya nih. Apabila belum sampai ke rumah itu masih dibolehkan sembahyang safar. Misalnya kita nih lah, misalnya anggaplah ziarah misalnya nih. Nah, sampai Masjid Julungan situ misalnya sembahyang kita dulu sembahyang apa? Sembahyang Isya, misalnya Isya berjamaah kasar kita sembahyangnya 2 rakaat. Nah, sedangkan mulai Julungan ke sini kan parak aja nih. Itu masih boleh kita sembahyang apa 2 rakaat di situ di Julungan situ. Atau bagi pian Haji Ahmad misalnya nih sembahyang 2 rakaat di sini dulu nih misalnya. Rumah padahal parak badas itu sudah. Itu masih boleh sembahyang sabar, tapi kalau sudah menjejak rumah sudah ada boleh lagi sembahyang 2 rakaat. Pokoknya sembahyang nang boleh kasar dari itu sembahyang nang masih dalam perjalanan. Apabila sampai ke tempat tujuan sudah habis sudah dibolehkan sembahyang kasar tadi. Jadi walaupun beberapa puluh meter aja dari rumah misalnya tapi belum sampai ke rumah lagi. Nah, itu boleh masih sembahyang 2 rakaat. Sembahyang kasar tadi. Jadi mun hendak barengan akan sembahyang lah, jangan masuk ke rumah dulu, sembahyang Isya dulu di mana kah? Singgah dulu ya kalau lah. Tanyaman 2 rakaat. Dan sudah kerancakannya biasanya mun kita sembahyang ke rumah, sembahyang di rumah lah. Itu bisa mun sampai kauyuhan awak kaguring bisa kada sembahyang lagi. Yang nyaman tuh kita berlayar itu misalnya kemana-mana kah? Baik tuntungannya sembahyang tuh di jalan sekali, jadi uyuhnya sekali aja sampai ke rumah guringnya lagi. Ya memang tadi ngaran kasar ini kan tujuan Allah itu untuk meringankan kita dalam perjalanan supaya jangan terlalu uyuh benar kayak tata. Maka jika sampailah bahtera itu atau perahu kepada tempat kediamannya. Ini sampai misalnya sudah naik kapal yang dibuatinya ini sampai sudah ke tempat kediamannya nih. Atau limpua. Nah, limpua ini bahasa kita Banjar kalau limpua lah atau kelewatan nih lah. Atau kelewatan sudah lewat sudah nih lah daripada tempat itu. Nah, itu yang kedua masalahnya. Jadi pertama tadilah misalnya kapal yang dibuat ini sampai ke tempat rumah kita sudah, ataupun lebih pada sampai lagi lewat kelewatan malah, atau ada ia berniat akan berhenti, misalnya pulang belum sampai ke rumah lagi, kapal yang kita buat ini belum sampai ke rumah, tapi di hati kita misalnya berniat aku ampe aja sabar, aku sampai sini aja berlayarnya. Walaupun sebujurnya ini belum sampai lagi mana ke rumah misalnya, tapi sudah berniat di hati aku sampai sini aja nah berlayarnya. Nah, maka ketika itu kada boleh lagi kita sembahyang kasar. Jadi niat kasar tadi harus sempurna di dalam perjalanan. Nah, sempurna di dalam perlayaran. Atau syak itu ragu-ragu ia adakah berniat kasar atau tiada. Ini sembahyang nih tadi lah waktunya takbiratul ihram itu kada ingatan aku tadi aja sembahyang nang kugawe ini tak buat lah jar niat kasar dalam takbiratul ihram tadi atau kada kah? Nah, itu masalah juga nih lah. Kemudian ini belum ada jawaban lagi. Atau inikah negeri yang dikehendaki atau bukan? Ini nih misalnya nih lah berangkat mulai Banjarmasin hendak ke Surabaya. Di Surabaya itu misalnya karena ini sampai sudah perjalanan. Tapi nya misalkan ketika di perjalanan tadi kada tahu di sini kah sampai Surabaya sudah atau lain enggak, misalnya sedangkan niat di hati itu kan aku apabila sampai Surabaya aku nih istirahat di situ, aku berhenti safar. Dan inya ragu-ragu ketika itu aku ini sudah sampai di Surabaya kah beluman kah? Karena kada tahu di kampung orang nih kan misalnya. Nah, tatkala itu
ia di dalam sembahyang qasar, rahatan sembahyang, maka hendaklah ditamamkannya sembahyang itu. Ditamamkan itu artinya disempurnakan 4 saja, jangan diulah jadi 2 rakaat. Ini anggaplah misalnya nang kapal nang dibuat ini, misalnya tempat nang dibuat ini kendaraannya ganal, misalnya kawas sembahyang ya kalau lah dalam bis kan misalnya, tapi bisnya ini ganal ada tempat sembahyangnya misalnya nih. Nah rahatan dalam bis tadi ini ragu-ragu. Ini sampai Surabaya kah sudah beluman kah? Misalkan sampai Surabaya kan otomatis sampai sudah perlayanannya tadi, otomatis sembahyang tadi kada sah qasar. Maka harus disempurnakan jadi 4. Atau ketika sembahyang qasar tadi ini ragu-ragu, aku ini sudah berniat qasar kah tadi belum kah? Namunnya misalnya ragu-ragu, nah itu kira sembahyangnya harus disempurnakan jadi 4 aja. Jangan diulah jadi 2 aja, karena mendulah jadi 2 kada sah sembahyangnya. Nah jadi itu tuh masalahnya lah. Jadi sembahyang itu qasar itu hanya di dalam perjalanan. Yakin dia itu masih dalam perjalanan. Apabila sudah sampai atau malahan sudah lewat daripada tempat dia berhenti tadi, nah maka sembahyang qasar itu tidak diperbolehkan lagi lah. Kada sah sembahyang qasarnya. Yakni wajib atasnya pada ketika itu menjadikan sembahyangnya itu sembahyang tamam atau sembahyang 4 rakaat. Maka jika telah disembahyangkannya serakaat umpamanya, maka wajib atasnya itu menambahi 3 rakaat. Atau telah disembahyangkannya 2 rakaat padahal ia belum memberi salam, maka wajib atasnya menambahi 2 rakaat. Jadi kalau misalnya rahatan sembahyang inilah, ini serakaat sudah sembahyang sekalinya sampai ke tempat tujuan. Nah maka jangan diterusakan sembahyang itu 2 rakaat aja, tapi tambahi menjadi 4 rakaat. Walaupun niat asalnya tadinya niat qasar, itu niat qasar yang dibuat di dalam takbiratul ihram tadi kada mempengaruhi, karena ketika itu perubahan keadaan sudah dari sembahyang qasar menjadi 4. Karena memang syarat qasar tadi sudah hilang sudah, karena dia sampai sudah ke tempat tujuan lah. Ataupun ini misalnya sembahyangnya sudah 2 rakaat. Nah 2 rakaat sembahyang embah itu timbul di hati ragu-ragu, aku ini tadi berniat qasar kada dalam takbiratul ihram. Nah maka ketika timbul ragu-ragu tadi, nah maka jangan salam di 2 rakaat tadi, tapi harus ditambahi pulang 2 lah supaya menjadi sembahyangnya 4 rakaat. Nah ini syarat-syarat daripada sembahyang qasar. Jadi orang kadang-kadang kalau kada paham masalah qasar ini, lalu nak sembahyang tamam aja, sembahyang 4 rakaat aja karena kada paham. Padahal amun paham itu ya lebih nyaman mau sembahyang qasar karena 2 aja. Jadi rata-rata biasanya orang yang kadang menggawi sembahyang qasar ini memang sedikit pengetahuannya tentang sembahyang qasar lah, atau kada paham sama sekali. Dan memang dituntut seharusnya apabila hendak menggawi qasar ini harus tahu juga ilmunya lah. Kadang kita bebarang gawi aja, tapi harus memenuhi syarat yang 4 tadi. Tapi mun kita berimaman lah, kita misalnya berombongan berjamaah nih, saparnya berlayarnya berombongan, ada nang maimamiakan sembahyang qasar, nah maka mau umpati aja kita sembahyang qasar tadi. Ada juga nang pina kisah model ajen mana sembahyang nih, kan aja berkurangnya sembahyang pahalaku jamun 2 rakaat aja, baik aku menggawi nang 4 juga sudah, jangan aku lebih yakin 4 aja misalnya. Kenapa? Karena 4 ini banyak pahalanya, padahal yang lebih banyak pahala itu nang 2 tadi. Gawiannya ringan, pahalanya lebih banyak daripada 4 kan. 4 itu gawiannya banyak, tapi pahalanya lebih sedikit daripada yang 2 tadi. Nah, jadi mun jadi guru bahari, guru sekompol bahari di Martapura, amun Allah memberi bonus di sini lah, ambil aja bonus tadi. Amun kita kadang mengambil bonus itu jadi sombong benar lawan Tuhan. Allah ini sudah mengulahkan jalan supaya kita ini dalam perjalanan ini ringan, tak kurang uyuhnya. Sekalinya memilih yang lebih uyuh di sini lah.
Nah itu karena sombong, karena sombong itu dalam artian apa? Kada hakun dibari Tuhan, kada hakun mambil. Tapi intinya itu yang penting sembahyang lah, bahasa kita pulang lah. Yang kadang-kadang biasanya mengkawuhan di jalannya bisa ada jangan ada sembahyangnya kalau lah. Nah kan yang digawe ini semua perlayarannya perlayaran sunnah misalnya kewajiban ditinggalkan. Nah ini yang tersalah. Bahimat semua apa misalnya ziarah misalnya di bahimat ziarah. Tapi sembahyang fardu kada misalnya. Nah ini sia-sia ya, perlayaran sunnahnya sia-sia, malah itu jadi maksiat jadinya hukumnya. Nang wajib ditinggalkan tapi nang disasah-sasah adalah gawian sunnah. Nah ini kasar lah. Kemudian yang berikutnya masalah sembahyang jamak kena lah. Nah ini jamak ini kena hukumnya lain lagi masalahnya, jamak takdim ada jamak takhir. Nah sampai sini dulu lah. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, dipahamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama-sama kau mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul di majelis yang mulia ini, mudah-mudahan terkumpul beratan dalam surganya Allah bersama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala, dan mudah kita beratan wafatkan dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab ala diniyat wal hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa bi jami' ta'ati. Allahumma sur 'uyubana wa 'uyuba muli'an wa la tudhi barakata 'ulumi manna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.